Halo, selamat siang guys. Hari ini saya ke Tanjung Perak karena tanggal 26 kita kedatangan kapal pesiar dari Hong Kong. Ini dia kapalnya. Genting Dream, sangat-sangat besar. Wow. Wow, saya baru pertama kali ini melihat kapal sebesar ini. Oke, next, ikuti perjalanan saya. Kita akan naik ke atas lantai 3 untuk menyaksikan langsung betapa besarnya kapal pesiar. Suka Pak I? Oke, lanjut. Sekian guys, jalan-jalan saya hari ini. Terima kasih telah menyaksikan video saya. Saya dapat bocoran mungkin di bulan tahun baru Januari Surabaya kedatangan kapal pesiar lagi. Itu bocoran dari saya.